apakah kita boleh memakan sembelihan orang munafik? Taib. Pertama, kemunafikan itu tersembunyi karena dia menampakkan Islam, menyembunyikan kekufuran. Jadi pada asalnya kalau demikian kita nggak tahu apakah seseorang itu munafik ataukah tidak. Maka dalam hal ini kita menghukumi seseorang sesuai dengan zahirnya. Ya, zahirnya dia muslim, dia sholat, dia puasa dan seterusnya. Maka karena zahirnya dia muslim, sesembelihannya adalah halal. Kita nggak bisa memvonis seseorang itu munafik. Ini kan urusan hati. Apakah Anda membelah hatinya sehingga tahu bahwa di dalam dirinya ada kekufuran? Ya. Wallahu a'lam.